O problema non é de agora, pero cada vez vai a máis. Esta vella nave situada na zona da Coca en Vilagarcía converteuse nun punto de venda de drogas que preocupa moito aos veciños. Din que alí cada vez se concentran máis persoas cun incremento do trapicheo. Cada día hai un incremento de personas que incluso eso es un albergue, non es un albergue de peregrinos concretamente. Habéis podido comprobar que hai un montón de colchones y sobre todo está al lado, a 700 metros de un centro educativo, y estamos notando que hai un relevo generacional. Es una zona de gran trapicheo donde hai un montón de viviendas. Ademais, os veciños creen que se trata dun foco de insalubridade pola gran cantidade de refugallos que alí se amorean. A isto hai que engadir a falta de seguridade e incluso enfrontamentos cos hostaleiros da zona. Están ya intercambiando artículos robados, pero eso es de voz populi. Después están en los soportales, donde está por la zona de Rodrigo Mendoza, ahí arriba. Hay trapicheo a partir de las 7 de la tarde, donde está la Fuente de la Coca. Hay enfrentamientos con los hosteleros. Porque claro, tú eres un hostelero, no te vas a enfrentar, tú puedes echarlos, pero no eres ningún policía local ni policía nacional. O colectivo veciñal da Fonte da Coca reclama que se derruben estas instalacións ou polo menos se tapien. Si el propietario no lo tapia, pues lo tendrá que tapar el ayuntamiento y le pasará la facturita al propietario actual. Es así. Pero ves que está sin tapiar. Y hay caminos. Es decir, habrá que tomar medidas o con el propietario o directamente los poderes públicos. Despois la factura se le tendrá que pasar a quien corresponda. O Concello seica anda á procura do novo dono destas instalacións. Os veciños, entre tanto, agardan a que se tomen medidas xa. Esperaremos que tanto la subdelegación del Gobierno, que le hemos remitido el escrito, como el Ayuntamiento de Villagarcía tome medidas. Es que los vecinos tampoco somos vigilantes de la playa ni tenemos autoridad. Pero vamos, eso es vox populi. La Policía Nacional, la Policía Local, todo el mundo sabe lo que hay. A nadie le coge por sorpresa. A nave permanece abandonada dende hai case 20 anos con problemas deste tipo dende aquela.